bambi baye bayeke esikolweni ngenxeni yokuba bazali bengafikeleli ekubathengeleni iimpahla zesikolo. Bambi babe yintlekisa kwabanye abafundi ngenxa yokungabi nazo iimpahla ezipheleleyo zesikolo, bephila phantsi kweemeko ezimaxongo kumakhaya abo. Isikolo samabanga phantsi iNgangomhlaba esikwilali yaseCumakala sithe sanenyweba yokunikezelwa iimpahla zesikolo ezisuka kwesakuba ngumfundi kwesi sikolo uMnumzana Olwethu Gontsana kunye nenkampani yabangcwabi baveleli enikeze ngezihlangu zesikolo ezingama-20. Amasebe ngamasebe karhulumente ebeyinxalenye yoku isebe lezemfundo, isebe lophuhliso loluntu kunye nesebe lezempilo. Bekungalulanga sikwiphulo Tata Gontsana singumzoba veleli ukusuka kule veki ngapha lipheleyo siyokuma ngala date kuthiwa yidate yokuzalwa kukaTata uMandela. Sikwiphulo lohambela izikolo zase-Eastern Cape, sihambe sidoneyitha ebantwaneni ngezihlangu. Siye sazijonga ke zonke izinto emasidoneyithe ngazo. Zabethana Tata uFatuse imbono, kodwa sadeske saphuma nento ethi masize nezihlangu. I-relationship yam nake nabaveleli it's bittersweet ngobana the past 2 years phaa kwaGontsana shem it's been tough. The past few years kunye kwanyanzeleka ndingcwabe uqala ngotata and then ndangcwaba last year umninawe wam omncinci. Kuyo yonke ke loo nto abaveleli oko bephayana for mna nosapho. Ndiyayibulela loo nto, ndithi qhubekani usapota abantu baseCumakala and nani nizokhula. Ndiye ndavuya kakhulu uprincipal ngoku besithi bana nizawujoyina kule nto. Enyani ke principal mandiqhubele ngawe. Mna ngoku besithetha bendicinga ubana hayi ndizawunikezela nje sifike apha maybe nge-assembly and then ndiphinde ndihambe. Nje ndoyika xa ndibona intente, kodwa mani intle le nto uye wayenza namhlanje. Intle le nto uye wasidibanisa yonke ngayo. Phaya esebeni kwelisebe lezenhlalakahle kunye nophuhliso loluntu kukho inkqubo ezininzi esizibhexeshayo phaa ngaphakathi esebeni. Ikhona ke enye yazo ekuthiwa ngu-Social Relief of Distress. Icingiswa ke le nkqubo kubona esi school uniforms lapha phaa. Kule nkqubo ke siye singenelele kumakhaya angathathi ntweni xa ethe mhlawumbi ahlelwa ziintlekele. Iintlekele ke singathetha ngokutsha kwendlu, singathetha mhlawumbi ngokuba indlu imke nomoya, into ezinjalo. Singathetha ngendlu uba mhlawumbi kuthiwe inantsika idilikile. Ikhona indlu sivele idilike kwezi mvula zaka bezithethwa ngumfundisi uprincipal Tata uFatuse. Njengoba zinetha kangaka ezindlu ungafumanisa uba ezinye izindlu ziyadilika kwalapha ekuhlaleni. So ke sinaloo nkqubo ekuthiwa ngu-Social Relief of Distress. Kuloo nkqubo ke into esiyenzayo kwezo ntlekele siye singenelele ke kuloo mizi ngokuthi siprovide imizi leyo ngenantsika nge-food parcel. Njengoba kukho nabantwana mhlawumbi abakhoyo kuloo mzi lowo, sizame ne-school uniform. Esi sikolo ke sethu salapha eNgangomhlaba sawukhumbula nje kwa igama eli sibizwe ngalo ligama lenkosi. May his soul rest in peace uChief Ngangomhlaba. Andikhumbuli ke ta enje into yoba sikhona esinye isikolo apha kule lantika kweli phondo lethu i-Eastern Cape ekuthiwa iNgangomhlaba. Andikasiva, ndiyazibona iingangama kodwa iNgangomhlaba andikayiva. Sisikolo sethu sisosodwa ke ngokokucinga kwam okanye ukhe ndive into yoba sibizwe nale nkosi ilihlonipheke kangaka. Not only apha eLady kule ngingqi yethu, kwiphondo lonke ngokubanzi, not nje nalapha ephondweni, kwi-South Africa yonke besaziwa kakhulu. So siyavuya ke thina sisesikolo into yoba sibizwe ngelo gama lihloniphekile kangaka. Isikolo okokuqala
It is a place where dreams are brought alive. And it is a place apho ubomi babantwana utshintshwa khona. Ngaba controversial ke botisha, because it's either you change a child's life for the better okanye lo mntwana lo aphume esikolweni edamagekile. That is the reality of isikolo. Kwindaba zeVukani FM, ndingulinda Kamagazi phantsi komasipala wasekuhlaleni Emalahleni eCacadu.